contribution jong atamin, Samsilot kivaihomna jong assistant moderator kum thum lang hel jong eina vaipuppi uvin. Chuteng le kivaihomna noiya committee member ho lai lai ho a jong hi ana pang ahi. Hichun akingailu in. Chuteng le ama hinkhoa mudoh thei khat le pachatna sangtah tunia kipeh nomna hi, Pathen in nam khat a eisemnauva hi tongkhom ding, lhakhom ding, akikhen thei hipouve ti hi tahsan dettah mi ahi. Hiche tahsanna hi athukeu hilouva, a practical a jong ahinkhoa hi abuhdoh ahi ti chu tuni geiya hi athipi ahi. Hichun Assembly le Synod minin, Pu Pastor T. Singson le kapa M. Thangin chun pon in tu lhon le ti chu kana ngen ahi. Insung mite kathuh hu nau, chuteng le Pu kajabol nau le kangailut nau, kasahlut nau vetsahna hiche hi hung kibol ahi je. Ama hi mi fel ahilou lai le Pathen fa jong milim thil ijakai a mi phatchom ahi. Tangka sung mite jong pha un. Chule kangailu ding, chule hung ding a nasatah pan ahi jeh a chu, hi ka da nau a hi, kangailut nau le, nau nau vetsahna hi, pon khat hi, pon silpi ding kati uvin. Mite, nu le, insung mite. Kei jong kadammo jeh hin, kholai sunga jong koima cha thina in koma sa, kei cha pu. Hatmo pi ni in, lai, neipa, hichan pi na. Tunin kapa kangailut tah u. Ama thilong damsa eihung opi uva, hung gam phatah tah a kona hung hon hen, houbung mi khosung mi hihen, Pathen min nabonchauvin jana le kipa thu kahin phong u ahi. Lamkai chu kei kahin, Songtijang Christian Church Chairman, chule abana hi insung mite phat hung ding ahi. Ijou teng le houbung khel a phat mang ding, Pastor pu, Pastor Satkaipa hung ding ahi. Nikum lai in mun a program ichai teng ule, houin a lungdamsa hi jong kikhoppina iga nei diu ahin, hiche a thingkong pu ding ho chu, tua i deacon jouse, Songtijang Christian Church a deacon jouse in iga putpi dohpi diu, houin chan. Hiche a houin a phat mang ding hi, Upa SP Changsan. Ijou teng chule, houin mun a kona chu, direct a, vuilem ding mun a cemetery a, hichu, Sikolai mun a chu, along chu putdoh a, cha chu ihung vui diu ahi. Hiche a vuina, vuilemna kin bol ding chu, Pastor Pu Martin Jairem hi na hung ding ahin, ama hi tupet na Executive Secretary, Assam KCC ahi. Nat le sat damlouna nei teng le chah le thang a, u le nao sopi, nu le pa te, chule houbung mite henga um hephat chan in jong taona nei nei tiuvin. Eiho jouse kagel a le Pathen phattheiboh kachanna ahi tin abonchauva chunga Pathen min a kipa thu kaga phong in ahi. Chule, i insung hi tua hi ga ngaito a le, insunga aga ding ding jong kium thei tapouvin, hichea kachapa in asei bang geiya chu, aum tachun jong hi, numei tijet kahi tauvin, anu te ho jong hi hat thei khatcha kaum pouvin, apa te la, aneo pen pa jong hi dammo a, hung thei lou ahi. Hijeh chun kaga gel a ahile ka insung dinmun apha mong mong jeng in ahivangin la, Pathen lungsetna kachang un, sopi u le nao, nu le pa te, houbung mite hin, Houbung mite, khosung mi, chah le sanga um jousen jong nei kithopi nau hi kaga ngaito a, ka kipah behseh jengin, kipa ni hi hi jongle kipana kaga phon ahi. Chule ama dinmun hi ama umchan in ahe soh kei in. Adam lai jong chun insung jeng a jong hin mi ave jong hung a. Hahsatna atoh jeh chun mi jong tousot sah theilou khop in ana nomang ho jong ana um jeng jeh in, ti ho jouse jong chu abonchauva chunga ngaidam kaga thum in. Chule ama hina dinmun hi nahe soh kei un. Itobang mi ahi jong nahe uvin, ka Pathen thu a jong ana kipen. Chule hou lang tang hihen lang, politics lang hihen lang, ipi jongle, Bhavan a jong chun na ana tong in chomkhat seh secretary chu. Chusung jong chun koi koi ham sopi u le nao chu service jong hi ana bolpi in. Ti ho jong kagel a hile tunung hi ka ngaito ahin le. Pathen in kachan ding uva eina peh u le eina bolpeh u hinte ti jong kakinem in. Hichun ama chun alungdam sa hi imacha seithei tahih jongle, adalhah insung mite jousen ama suhkhel le bolkhel tamtah ana um jongle, keiho jouse jong chu ama mina tuna alung um pet a hi ngaidam kaga thum ahi. Hijeh kei jong hi Pathen thu lang hihen lang ipi lang hijongle, hatmo le sam ana kihi in, hijeh chun insunga hi adeh a kadinmun hi, ka in uva ka um lai, kaneo lai a kanu le kapa hi Christian hilou ana hi jeh chun, hou lam sang jong hi kana hatmo in kana sam in. Kaneo a Christian a kakikhum a chu kanu le kapa hi Hindu hi nalai, kapa hi thempu ana hi. Ti tobang a chu insung ana kikhou kha kahi jeh chun, Pathen thu lam a hin kahatmo lheh jeng in. Hiho jouse jong chu kaga ngaito a, kaga gel a hile, ama hin Pathen thu lam sang hi ana got jeh chun, Bible jong ana sim in, tahsan thu hi, hiho jong hi ana sun in, lekhabu jong hi akhut mong mong jeng in. Kholai ichepi a hile, chena chana chu eilutpi masapen chu book room hi eilutpi ji. Chuchun ipi ala ham tile Pathen thu ho bou hi ala ji. Tobang khop a chu hinkho ana man ahi. Hijeh chun insunga cha le naote hin, aji chate hin kajou pouvin. Chubanin, tumasanga thil kitoh ho chu kaga ngaito a hile, kachapa bei ni jong chun, nikho ho chu iga ngaito a hile, gol le daikai, jan noi ahin, mipi jong kikhom theilou dinmun a ana kiding ahi. Chule ama bei ni nikho jong chu iga ngaito a hile, nikum June tarik 7 ahi. Iga ngaito a le tunia jong hi apa bei ni tarik 7 ahi kit in. Tia kani lhon a kichen uva kona Pathen phattheiboh kachan nau kachanu le pet nu jong hi apen champa tuni tarik 7 hi ahi. Kalunggel a chu tuna nikho a hi kipa thu lhutkhom ding Pathen koma taokhomna man ding kana ti ahi. Hijeh chun jan nilhah chun manmo tah in kalungthim a chun insung maicham sem chu ahung um in, hijeh chun sah le lhanga sopi u le nao akikham kham chu kakou khom in, kachate se kakou khom in, maicham chu napa dingin sem jeng ute katin kana sem in, kasem dungjui chun tunin aman eiga dalha jeng in, kangaito a le kagel a le kalungthim a chu Pathen lhagao in la ahin toh a ahin seipeh eihil inte ti chu kagel in kipah behseh jeng in. Hijeh a chu Pathen in eilamkai nau hi, mihem hina in kalhing jou pon, kahethem thei pon, hijeng jongle, tunung tuma ban jongle Pathen in kaphanau eisolpeh inte ti kagel in, kakipah in, mipi jouse chunga kipa thu avel a kaga sei in, ama lungdam sa hijeng jongle ading bang tah a, houbung mite, u le nao vin neiga umpi uva, ading bang tah a phatecha neiga lhahpeh ding u kakinem in, kaphanau eisolpeh dingin Pathen koma eikhumpeh un lang, eitaopeh un ti hi kahin ngehna ahi jengin kakipah e, kati. Kapa lungdamsa um thei a, tengle vuidoh thei dinmun a kaum jeh in kakipah in, chu Tuesday ni chun Chonglem in hung phone in, Hepan anet alal val ding, phatechan eikihoupi in, anu Ruth chu kouvin kasei ding aume, office na boi lang jong kahe in, hijongle kouvin sei ding kanei ati phat chun kei jong chun, nasei uva ahile o katin, ajeh chu Tuesday ni chu Eid hin chuti hin, hijongle hung jeng in kate katin, Wednesday ni chun kahung in. Kahung a kaga vetna ahile lim amel jong chu kadei hih beh jeng in, ajeh chu imacha asei tapon, alel bou chu sin aham aham jeng in, kamin jong kou lou, koimacha min jong kou lou hin Wednesday ni chun. Khatvei lele chun nilhah chun eimu in, Ruth eiti in chun akichai ti imacha asei kit tahin. Ahile Thursday ni a chu ajeh hung um dom kit in. Ajeh um teng le ama hin, mi jouse jong hu ahe in, nei kaitho in, nei lupsah ho jong ti ji in. Ahivang tu chung pa chun nei kaitho in lang nei lupsah ho jong chu asei lou jeng ahitai, akikhel jeng in. Ahivang alel thu bou chu asei in, kalel val jeng tai, kalel val jeng tai tin. Ahile khatvei kei le kanu lele ka um hon chun tin asei in, nei lhan doh in ati. Chuchu kanu toh kakive to hon in, ituma tah chu ti ham katin, ama nang kahe pon tin. Ahile chu phat chun kakihou hon in, ahile chu maicham chu kisem jeng le phante, ati a chu abol in. Ahile chu, ahile kaga sei nung chu kapa hin, keiho insung suhgenthei chu thu chom hin mi tamtah jong hi ana suhgenthei ji hin. Ahung ve ho jong chu abang le nei kaitho in tin, bang le nei lupsah in tin, ahung ve ho nasan jong chun alel jeng ji hi, kabol ji chu. Ahile tua kanaote chengse, insung mi dang dang jong um uvin, amaho koma chu kaga sei nom chu, ahithei nanghon, kanu kom jong kaga sei nom in, najen thei chan a najen u hin nanghon. Ajeh chu kei hi um det det kahi lou jeh a, ajen lhom pen chu kahi in. Hospital a ham chu ni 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 thum ham kaga geh ji in, laiya kong ji. Nangho koma kasei, nangho ana ve jing, ana jen jing ho koma chu kipa thu kaga sei hin, nangho jong lhase hih un lang, najen thei chan a apa chu jen in. Ama lhase ho jong chu lungset tah in lhase da jeng un lang, nei taopeh jeng un lang, tin le adang ho alungna a kapa itna um tuntun ho jong chu nangho koma nathei chan u nangho nana pan hin, lungmong jeng un kaga ti nom, deisah a kanu le kanaote ho koma nangho masanga chu kaga sei hi jeng in. Adang jong chu kaga sei nom, sei ding jong chu tam behseh, hoiya kona patna, hoiya kona jo ding jong chu kahe thei hi. Kapa hina chu la nahe cheh uvin. Amaho jingkah tho a kona thing, akisil in, shave abol in, brush abol in, avan ho akikhel in, akisop, ama matah na avan ho akisop ji. Chu phat na ti ho chu bol thei lou a, keihon kabol peh chu kavet a ahile kalung ase mong mong a, ajeh chu chutobang mi chu hilou ahi man. Ima jouse chu ama kibol in, adei bang bang a chu avan ho jong ve in, adamlou sunga chu hoi hi kakivan ding ham. Ipi nei lou, nalo deu kathi jou teng kavan ho pou eiti ji in. Nadei dei, nadei pen chu kavan peh ding ati ji, kati peh ji in. Tuni a, akivan cha suit kivan a jona pen a ken kachoh peh pa hin kadei lhen a kaga peh hin. Chu chu, tobang chu hin. Tin le, tua lhan akivuina ding mun jong aman akilhen masat hi. Chu kaga seipeh nom hi nangho koma, chulai a hi neina vui diu hi ti. Ajona chun akhel chu khel tou in hiva, ajona pen a seipa chu kapom uvin cha chu kivui dinga, aum ding hin. Ahile, adang jong chu sei ding kaga he behseh ding tapon, kalunggel in amo jeng jung jeng tan, avel vel a tobang tu hi vel vel a kalhai su, kalhai tu mi kaphone le le jong hi, abang le kaning kihal jing. Hijongle Pathen kathangvah nalai e ti chu kaga hetsah nom in, ajeh chu ito ding chu kito ahi jing in. Tahi lunggel lentah a, ka insung hi lhasam louva cha, kache jing theina diuvin lungset tah in nangho koma chu kataona kong nei in, lungset tah in nataona uvin neigeldoh jing un lang, kahat jing theina diuva, kalhahsam louna diuva, chubou chu thupi pen a kong gel. Kipa. Pathen thu neocha iga lut masang uvin, ama hi dol neocha kasei nom in. Ama hi mi kipah thei ahi. Tin achate ho jong hi, numei ho jong, tin le limsa bunbun jong, akihouset a lekha ana sim ahi. Hijeh a tua, Thunseinu Ruth jong, government natohna, ache tou pen tua hi CEO kiti, Chief Executive Officer chu, Assam government noiya hi, district, village sunga Karimganj district a um ahi. Tin Delhi a hin, tin Phulpui a, hi hoilai lai cheng ho jouse jong, phatah sunga napao najen uva tin na pang na. Pathen in eipui hung hi phat khat le, Pathen in eilhum diu ahi tahsan ti hi, inem tah a, tahsan tah a, dinpi diuva kiti ahi. Chule, Pathen thu tahsa hin, lhagao gam chu alo thei lou ding ahi. Khatna. Anina chu Genesis bung 6 chang 3na. Pathen lunghanna toh khoh chun mihem chunga hi ka lhagao kakoi hi kalahdoh teitei ding ahitai. Anina ti. Chuteng le Ruth bu a kona agel dinga kadei chu, Pakai chu galsat ding pa ahi. The battle is the Lord, ti jin ti chu. Tunin jong kavel le hen, leiset a hi ibonchauva thi ding ihiuve. Inikho hi itia hung lhung ding ham, koimachan hepouve ahi. Jouse gel a isei diu, houbung mite lunggel a um dia kadei chu, chemon mang thei hin ti. Mun mang thei lou gam chu alo thei lou ahi, ti hi mitheng Paul in ana sei. Tin mitheng Paul le khasut ho kidanna khat hi, kichen thu aga sutna Corinth khatna bung 7na thu ahung. Vannoi leiset a hinkho chomcha iman nauva hin lampi ni aumin, chu lampi khat chu ipi ham tile, alen pen lampi chu Christa nungjui, Christa tahsan, gentheina tahsan, gindet ding, thilna a jong, manna a jong, Christa tahsan a hatah a pan ding hi Pakai Jesun eina seipeh u ahi. Joshua Kipana Thupha bung 6na chang 30, ma pat a 31na chu isim a ahile, vannoi leiset a hin gimgentheina thoh ui, ipongul ho chun lungmong un ati. Tua kile thah a hangten pang un ati. English a chun be strong and courage ati. Chu gimgenthei ithoh nau tuni tobang a jong hi, Runnu chun lampi koi toh kijot ding tam atia chu, Pural sun chang ding chu, chana jotpi ding chu, Pathen um ati hi, Pathen keicha, athah tah a nagel doh dia, Runnu le achate ho dinga kaphondoh hen lang. Chun houbung mite ho kikhom u. Houbung mite ho Christian hinauva ilampi hi ipi ham iti ahile, gentheina atamjo ahi. Ngainu pang idalhah nauva, ijeh iti ahile lunggel chom chom itahtoh nauva, hung dia bol chu thanom a hung kipa. Manthei lou a ilhah nau baila. Hiho lah a jouse chu ngailutna, insung kangailutna tua. Ruth te u chu hoi keicha nakingailut uva. Tengle mun chom chom um ho jong, Rosie jong, lhani val cheng hung umin, Aizawl a pat in. Atahsa jong ahat in, ama jong nop nop a gadop le thi hin ajen dan kavet a ahile. Hiho jouse sanga chu, gimgentheina, ithoh gentheina ho, Pathen in tuna hi ngata o. Gim behseh tauve. Christa hinkho hin kithah sem tauhen tia hi Upa Pu sa umtah, Upa Thanghoi Doungel chu ana lah tai ti hi Bible chang gasei doh ho. Mitheng Paul in chu tahsa le thisan hi kem lou thei lou, kem thei lou, lhagao gam chu lou thei poi. Ibonchauva chu gam a chen diu ahi. Pakai Jesun, hangten pang un, keiman vannoi kajo tai ti hi imanchah uva. Leiset lampi jotnauva hi, ilhainau chom chom Ruth jong vaihomna ding, office a khoh tah, achangseh a natong, tin adang dang jong Delhi te hung, headmaster tin le, thingpui a, chanu jong titi adang dang na um uve. Chuho jouse jong, kei insung hin, Pangmo jong damlouna umin insunga, tin le tunin jong Diphu pat a ho jong hung thei lou tauvin, chuho jouse ahi. Ilam jotnauva hi, Pathen apan a, among tah hinkho iman thei diuvin, thokitna sempa Christa hi vahchoina chang hen lang, tin insung mite din ihoulimnau chomcha chu Pathen in ibonchauva lunggel athah tin phatthei boh peh tauhen. Amen. Tun mipi dinmun in la sao tin, ijou teng chule insung mite dinga, insung mite lhamonna ding le Pathen mapuina dinga lunglut tah taona nei. Bonchauvin ding utin la sao tin, ijou teng chule taobol jou teng le, Pastor pu, Seipun, vangboh a ikikhensah diu hin, hichea vangboh sei masanga chu, chadon khomna inei diu hin, jou teng, khen teng le, hiche dinga katdohna, chadon diu chunga katdohna, man kha diu hi. Aloupi je, koiman sei jou lou. Sei jou lou. Chuang ni lhung ngai lou, thing na jong pul ngai lou. Thing na jong pul jong sana, khopi nom ta chun. Chuang ni lhung ngai lou, thing na jong pul ngai lou. Tuhin i Pakai Jesu Christa mi lungsetna, i Pa Pathen mi ngailutna, chule Lhagao Theng kithopina deium tah chu houbung mite ho jouse chunga le insung mite chung lungsetna chu tule tun soh geiyin hung jing tahen.